eitt sem að mér laðist að nefna áðan og þegar ég var að nota NVFM skipinuna í raun að út af því að ég á macOS þá ég með þetta, en ef ég var á Windows þá væri í raun, þá þarf ég að keyra eitthvað annað til að fá þetta með NVFM útgáfu dótinu. Þannig að ef við sækjum þetta bara sem einhvern Windows installer þá NVFM ekki partur af því, en þið þurfum ekkert að hafa ágjörð af því. Ég var bara að sýna ykkur að ég gæti skipt á milli útgáfu eitthvað svona. Það hefur engin áhrif á ykkur. Þið þurfum einhver geta gert node-waff og npm-waff og git-waff. Það eru tólin sem að þið þurfið að geta keyrt í terminal hjá ykkur til þess að geta klára verkefnið. Hvað er það? Jú, ef þið eru með það og eru að keyra, þá er þess að þið sé að keyra Linux inn í Windows hjá ykkur og þá bara inn í því gomma af þessu dóti og Git örugglega uppsett og jafnvel Node líka. Git allavega hjá mér. Já. Það líka, og svo líka ef þið sækið Git þá fáið þið Git bash inn á Windows sem líka bash svona skeljaforrit eða svona skel fyrir Linux umhverfi og FreeBSD umhverfi eins og macOS byggt á. Þannig að þá getið þið keyrt þessi forrit sem eru í þessum Linux megin í heiminum. En þetta alveg nýr staður fyrir ykkur sem vera að vinna í eitthvað svona, að vinna í einhverju skel og eitthvað bass og eitthvað svona. Þannig að gefið þessu tíma og þetta getur verið vesen, en þá bara leitið ykkur hjálpar þegar þeir eru búin að rekast aðeins á og bara látið vita, fáið hjálp. Já, það er alveg gomma til af efni. Það bara að vita, er þetta gott efni, er þetta að fara að hjálpa mig við að leysa það sem ég að gera. Þannig að ég búin að setja ykkur fyrir mjög svona niðurnjörvað verkefni sem á að kenna ykkur á þessi tól. Þannig að það ætti allavega að halda ykkur á einhverjum vegi. En allavega, ég ætla núna, planið núna ég ætla að sýna ykkur hvernig Netlify uppsetningin og svo ætla ég að vinna í verkefni 6. Jú, ég mæli alveg með að nota desktop forritið fyrir Git og GitHub og þau eru til mörg. Git Tower, það eru margir félagar mínir sem eru bara að nota það rosalega mikið. Git Kraken eitt. Svo bara GitHub for desktop, GitHub desktop frá GitHub, það líka fínt. Ég persónulega nota það því að mér finnst það með besta diff-viewið. Það að segja að horfa á hvaða breytingar ég búin að gera. En bara ég mæli rosalega mikið með því að þið noti Git command line tólið fyrst og viti hvaða skipanir að gera, af því að ef þið farið beint í að nota eitthvað svona GUI tól, graphical user interface svona Git, þá þið svolítið bara, þá viti ekki hvað að gerast bak við tjöldin og svo gerist eitthvað skrítið og þá þið bara eitthvað, jæja, bara kaupa nýja tölvu, af því að þetta búið. Og bara þetta svona sama við varum að tala um áðan, að læra hvað þessar skipanir og svo ekkert að því að fara yfir þessi tól, en vita allavega að Git í grunninn command line interface og svo koma bara þessi GUI tól og búa til svona meira nice dót ofan á það. Og við munum alveg halda áfram, ég mun alveg halda áfram að tala um Git og bæta við einhverjum skipunum og einhverjum svona aðgerðum og eitthvað svona, Ég hef búin að vinna með Git í mörg ár, en ég kann svona 5% af því. Git risastórt, ok, kannski aðeins meira, en það rosalega stórt og það búið til af Linus Torvaldsen og það heitir Git af því að hann svolítið Git, það segir sagan allavega og þetta búið til af erkineðrinum sjálfum, gaurinn sem bjó til Linux, þannig að þetta af því að hann Git og Git svona contrarian, svona kjáni leiðindagaur, svona pirrandi. Já. En hann með húmor fyrir sjálfum sér, vonandi. Ok, þannig ég var búinn að pússa þessu við enduðum með það að ég með ég sem nemandi undir OSK ég með GitHub repoið og nú ætla ég að setja þetta upp á Netlify, þá opna ég Netlify og logga mig inn og þá ger ég ekki add new project og deploy manually, heldur import an existing project. Ít á það, deploy project with GitHub, þannig ég vel GitHub hér, þá bara athugarun, ef ég var að gera þetta í fyrsta skipti, þá myndi GitHub segja, hæ,
þú sem einhver notandi á GitHub vilt þú leyfa Netlify að lesa hvaða repo þú átt og nálgast þau í repóinu. Þannig að það er verið að gefa leyfi fyrir því að það sé tengt þarna. Þannig að það lýsa öll repóin eða bara ákveði repó sem þú gefur á? Ég man ekki hvernig það er en treystum bara Netlify, þetta er gott fólk. Þannig ég segi hérna, ég er með mikið, þannig ég segi bara leita þessu. Ég finn þetta hér, þá segir hún hérna 50 minutes ago, þannig að þetta er það sem við vorum að vinna með. Ég vel repóið og þá getur verið eitthvað öðruvísi hérna. En þú veist, ef þið eru með fleiri en eitt tím, þá fáið þið að vala það, annars er þetta bara það tím sem þið eru með. Project name, vev1 2025 vav6, ok. Þá verður það bara eins og þegar það er í deployinu, það verður bara heitið sem að þetta verður, þá nafnið sem við, project name sem við gefið, .netlify.app. Síðan kemur build settings, þá segir branch to deploy og við erum ekkert farin að spá í branches, við erum bara að nota main branchið, þannig að við veljum bara main. Base directory á að vera tómt. Build command er build commandi sem að við erum með og það er npm run build sem er yfirleitt. Publish directory er dist og það passar og skoðum það eins betur eftir. Og functions directory það er bara tómt, það er ekki neitt. Ok, environment variables það er ekki neitt. Svo er bara takk inn deploy, nafnið á projektinu og þá tekur það eins lengri tíma. Þá fæ ég sett upp núna production deploys og ef ég íti á það, þá er ekki lengur núna bara verið að uploada frá einhverju zip-skrá eða þú veist, eitthvað dreigið að desktopinu yfir þetta. Það sem er að gerast núna er að Netlify er að gera það sem við gerum áðan. Git clone, npm install, npm run build og síðan taka það sem kemur út úr því og gera það aðgengilegt. Þannig að þá getum við farið hérna og við getum skoðað hvert og eitt skref, undir deploy log, kemur initializing, þá kemur bara eitthvað hérna, búm, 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 þá segir bara hérna, herru, ég er að fara að kassa, nei, ég er ekki með neitt kass, no cast dependencies, cloning fresh repo. Þá keyrum við bara hérna, git clone á bara slóðuna sem ég er að gera. Bara Netlify er að gera bara nákvæmlega sömu skipun og við gerum. Svo segir hún, starting to install dependencies, og þá út frá því að hún segir, það er package.json skrá í þessu GitHub repoi. Þá þarf ég að ná í Node. Og þá segir hún, ég ætla að ná í Node version 22.20 og þá segir hún bara hérna, ok, now using Node 22.20, bara eins og þið eru að gera hjá ykkur. Og svo kemur ykkur meira hérna, installing npm packages using npm version 10.9.3, þannig að það passa við npm útgáfuna cirka bát það sem við erum að sækja. Added 136 packages in 3 seconds, successfully installed dependencies. Þannig að þetta er búið að installa dependencynum sem er Node, npm og pakkatin í npm. Þannig að Netlify er bara, það er einhver Netlify roboti sem gerir nákvæmlega sama og við. Svo kemur hérna detected one frameworks parcel. Ok, ég er búin að initialisa. Nú fer hún í build skrefið, þá er það Netlify build. Þá segir hún npm run build, þá er það parcel build, building, bundling, packaging and optimizing og build. Hún bjóð til dist, index.html, dist, repo, eitthvað.css. Ok, svo kemur deploying, að þá tekur hún í raun það sem kom út úr þessu og er geymt í dist möppunni, gerir það aðgengilegt á slóðinni, svo er cleanup og þá segir hún bara eitthvað, hún kassar eitthvað, hún gerir eitthvað hérna, hún, þú veist þannig að næstu build verður fljótari og síðan post-processing, site is live. Og við getum staðfest það með því að fara í hérna og sagt open production deploy og þá sjáum við þetta fallega cursive bláa halló verkefni 6 sem við vorum með í projektinu. Þannig að þarna er í raun komið bara deployment ferli og við getum kallað þetta bara deployment pipeline. Við erum bara orðin hérna, við erum bara orðin DevOps forritrar. þar sem við erum núna komin með eitthvað, þar sem ég pussa einhverju núna í þetta repo hér. Þannig að ég er með hérna index.html, það stendur hello verkefni 6, upprópunarmerki og styles, color, hot pink, nýju uppáhaldsliturinn minn. Og þá segi ég hérna git status, nú er ég bara að gera breytingarnar og ég eftir að vista, mikilvægt, alltaf að vista allt og því annars veit Git ekki að ég er búin að gera breytingu. Þannig nú vistaði ég bæði index.html og git og styles.css að því ég var að gera breytingar í þeim. Þá sé ég hérna modified index.html og modified styles.css. Ég segi git add punktur sem er bara addaðu öllu sem er punkturinn.
og þá segi ég eftir git status, modified, ég segi git commit, _m, sjá pipeline virka, ok, git push, og nú kemur magicið, ég gerði þetta, og nú ég aðeins að drepa tíman með því að segja einhver orð, svo fer ég yfir í þetta, þá hún að builda það sem ég var að pússa. Þannig hún var ekki búin, það hefði verið töff, en hún sér núna, út af því að ég búin að tengja Netlify við GitHub, og ég pússaði úr local repo-inu mínu yfir í GitHub repo-ið mitt, þá bara Netlify fylgjast með að segja, hey, nýr kóði, ég ætla að deploya strax, af því að þannig að default setja upp. Þannig að ég fer núna yfir hér, og nú þetta orðið hotping, halló verkefni 6, upprópunarmerki. Þannig að núna þetta ekki eins og þegar kannski verið að reka ykkur á, ég gerir smá mistök, draga möppun yfir. Nú þetta bara mjög vel skilgreindur ferill sem við erum að fylgja til þess að deploya. Síðan farið þið að vinna í hópverkefninu og við erum hérna saman í verkefni, einhver, og ég gerir breytingu, það fer live þegar ég pússa. Þið gerir breytingu, það fer live þegar þið pússið. Og við erum í raun að vinna eftir sömu ferlunum í projektinu sem við erum að vinna í. Make þetta sens? Af því að þið hugsa ykkur, ok, hvernig ættum við öðruvísi að gera þetta? Já, ég gerir breytingu, svo tek ég SIP-skrá og sendi á þig, þú tekur SIP-skrána, opnar hana, skoða breytinguna þína, þú blandar henni saman við breytinguna frá mér og svo fyrir SIP-skrá frá þriðja í hópnum okkar og blanda því saman og svo sé ég að draga það yfir á Netlify og láta það deployast. Það hljóma náttúrulega galið þegar við erum búin að sjá þetta. En ekki? Það gerist svo þegar maður kemur með nýtt commit í repositoryuna, breytist það sjálfkrafa Netlify eða það var ít af einhver takk til að uppfæra það? Nei, það var það í raun það sem ég var að sýna, var í raun að ég pússaði og nú breytingin orðin live sjálfkrafa. Á Netlify. Þannig að bara við það að pússa, að þá bara fór bildið í gang og allt gekk. Og hérna, nýja útgáfan komin í loftið. Ok, þannig að núna ætla ég að fara bara og gera verkefni 6 svolítið frá grunni út frá sýnilausnina verkefni 5 sem var gerð sýnileg á föstudaginn og ég sé reyndar hérna að ég gleymdi því sem ég ætlaði að bæta við í lýsinguna á verkefni 6 sem þessi skref sem þið þurfa að gera núna. En ég ætla að gera þau hvað sem þannig að, þú veist, ég seti samt, ég laga þau og ég læti ykkur vita í póstunum sem ég sendi á eftir. Ok. Sko. Þannig að núna fer ég hérna í VAF 5 sýnilausn. Ok, þetta sýnilausnin að verkefni 5 og hún bara fín og ég ætla að gera hérna copy to clipboard og ég ætla að fara í terminal og ég ætla að fara í desktop og þar með vef 1.2025 og ég ætla að segja git clone, pesta þessu. Ef ég vil að mappan heiti eitthvað annað, ég endurnefndi möppuna eftir ég var búinn að git clone, þá get ég sagt git clone, slóðu repoið, bil, nýja nafnið á möppunni sem verður til locally hjá mér. Þannig ég ætla að segja vef 1.2025, vaf 6, unnit í tema vaf 2. Já, það ætla ég bara að halda þannig að ef þið viljið skoða hitt, þá er ég ekki búinn að yfirskrifa það, þá consistency í vídeónu líka. Það var ekki heila pointið að það commits, þannig að maður getur farið og leitað upp gamla. Jú, en ég ætla að núka þess að repoið. Já, þannig að, það væri það sem ég ætla að gera en ég ætla bara að búið til annað. Ok, þannig að nú klónar hann inn í þetta og þá ger ég hérna ls og þá hérna vef 1 unnið tíma vaf 2 og ég ætla inn í hana, ég ætla að opna hana og nú vill svo til og þetta git repo með committum. Þannig að ég ætla að fara og opna þetta í Visual Studio Code og ég ætla að opna hérna Integrated Terminal og ég ætla að gera git log.
Þannig að git log önnur skipun sem keyrir locally það sem við sjáum þegar við förum í commit history á GitHub. Og þá sjáum við hérna að nýjasta commitið sýnilaust, þetta virkar ekki, VAF5 sýnilaust, 11. september frá mér. Svo sýnilaust VAF4, 7. september. Og klára sýnilaust VAF2 uppfærsla, VAF2 sýnilaust. Þannig að ég búinn að vera að byggja ofan á GitHub söguna. Þannig að þetta í raun bara áframhald alltaf af sýnilaustum fyrir verkefni 2, og svo kemur verkefni 3 og 4 og 5 og svo verður núna 6. Þannig að við erum með smá git commit history til að skoða sinna nánar. Ok, hvað það fyrsta sem ég vil gera? Ég ætla að setja upp parcel. Vil ég gera það fyrst? Það make sense. Hvað þarf ég að gera til að geta sett upp parcel? Ég er með node. Við gerum það fyrir ég er með node, npm og git. Node install parcel. npm install parcel. Ok. Þannig gerði ég þetta. Nú skrifa ég npm install parse. Mér vantar ellið. Þetta líka, npm package name squatting líka thing. Þannig að, þú veist, þú tekur vinsalan pakka, setur í, eða þú veist, gerir bara eitthvað sem líkleg stafsendingavilla, eða innsláttavilla. Og þetta vírus með einhverju sem mjög svipað. Yes, akkurat. Og installa því. Ok, npm install parcel. Mikið rétt. Af því að núna installa ég bara parcel, en það hvergi tengt við það að ég sé að búa til eitthvað project. Þannig að það installast, en ég fekk ekki neitt node modules hérna. Þannig að npm init, ég get gert hérna bil-upsilon sem segir bara, segðu já við öllum spurningum. Og þá fæ ég bara package.json strax og það hérna með því sem þarf. Og svo ætla ég að gera þá npm install parcel. Ég get gert það, íta enter. Þá fæ ég núna node modules. Ég fæ package lock líka og package.json segir núna dependency parcel. En munið hvernig það var öðruvísi í hinu sem ég var með. Já, en það hét ekki dependencies, það hét dev dependencies. Munurinn á dependencies og dev dependencies sá að dependencies eitthvað sem þarf til að keyra forritið í keisluumhverfinu þar sem það verður keyrt. Til dæmis, ég er með einhvern vefþjón. Ég er með einhvern pakka sem bara einhver virkni sem keyrir þegar einhver að nota vefinn minn. Dev dependency eru svona dependency sem eru bara meðan ég að deva, meðan ég developer að forrita. Og það til dæmis parcel. En það má samt færa rök fyrir þessi bæði. Þannig að leyfið þið bara að vera dependencies. En til dæmis dev dependency sem bara absolutely dev dependency eru svona linterar, eins og stylelint. En munurinn á því í skipuninni að það save /dev fyrir Já. dependency, en hvernig það fyrir venjulega dependency? Það bara npm install. /save setur það líka, en það, þú veist, einu sinni var npm þannig að ef þú gerir ekki /save þá settum það ekki, en það var búið að, þú veist, núna setur hann, ef þú setur það ekki, þá setur hann það í dependencies. Ok, þannig að ég kom með parcel og hvað var það sem við þurftum að gera næst? npm init búið, npm install parcel komið, þannig að ég komið með bæði. Svo hérna í lýsingunni, þá út af því að það eru margar HTML síður, þá hérna sér skript til að setja upp í npm sem í raun dev skript sem parcel index HTML, bil, úrfellingakomma, síður, skástrygg, stjarna.html, úrfellingakomma, bil, lazy, bil, no kass. Þegar ég var að vinna í þessu þá lenti ég í því stundum að ég að fá þetta kassað og það var ekki alveg að fara á milli þegar við erum með margar HTML-skrár. Þannig ég ætla að setja þetta hérna þegar ég treysti nú þessum kennara. Þannig ég set það hérna og svo ætla ég líka að segja hérna build, þá að vera parcel build.
og þá hérna vísun undir parcel í lýsingunum vaknum 6, þá hérna sjá skjölun í parcel og þá hérna build og það build parcel. Þá sjáum við líka að parcel skjölun segir okkur að við höfum að vera með dev dependency sem parcel, en það skiptir ekkert öllu máli. Þið getur gert hvort heldur sem Þannig að skriptin í package.json eru build og svo getur við alveg tekið start líka sem keyrir bara parcel og svo dev sem það sem gefið í lýsingunni. Ok? Þannig að þá getur sagt npm run dev og þá segir hún parcel eitthvað og þá kvartar hún yfir í sem eitthvað main index.js, þetta sama við lentum í sensta tíma og ég bara fjarlægi það úr package.json, þannig að það ekki lengur main index.js og þá segir hún bara að þetta komið upp á localhost 1, 2, 3, 4 opnar þetta í ark svona, ég ætla að fara hérna í svona og þá sé ég raun bara núna vefinn sem fyrir listasafnið sem sýnilustunarverkefni 5 og ef ég ýti á listasafnið þá fer ég bara á síðuna og allt bara virkar eins og það á að virka. Nema nú erum við náttúrulega bara með CSS. Þannig að næsta skref væri hvað? Við ætlum ekki að nota CSS, við ætlum að nota SAS. Þá þurfum við að búa til yes sir. Svona. Nei, að því að parcel pikkar upp og installerir sjálfkrafa þegar hún sér þú ert að vísa í .scss. Mjög gott developer experience eða DX ef þið munið að við töluðum aðeins UX í fyrirlestum hjá Magador að tala það sem user experience hvað með þessar notendur þegar við erum forritarar og við viljum bara developer experience. En, ok, þannig að ég ætla að segja ég ætla að búa til möppu sem heitir styles og undir henni ætla ég að vera með file sem heitir grid.scss og ég ætla að vera með skrá sem heitir config.scss nei, þetta ætla að vera ekki að vera mappa, þetta ætla að vera skrá þannig að undir styles möppunni á að vera til config.scss og svo ætla ég að búa til hérna sem heitir bara old.scss þar sem ég ætla að setja allt og á endanum ætla ég að henda þessari skrá að þegar hún mun geyma allt gamla CSS-ið. Þannig ég ætla að taka ég ætla að kopja allt út úr style CSS yfir í þetta old CSS og svo ætla ég að fara að pikka bara út Ég ætla að pikka út, ok, ég sé strax það eitthvað reset, þannig að það er stjarna, margin 0, padding 0, HTML, boxing, border box og eitthvað. Ég ætla bara að kötta það allt í burtu og ég ætla að búa til reset.scss. Þetta er svona CSS resetið okkar. Ok, ég ætla að vista það og svo ætla ég að fara í styles.scss og ég ætla að segja @merki use styles _reset.scss því nú ætla ég að halda sömu röð á þessu og svo ætla ég að segja config.scss og svo ætla ég að segja styles old SCSS. Ok, ég ætla að taka þessar stillingar hérna og ég ætla að finna bara alveg hérna og exa þær út, kötta þær út og setja þær inn í config.scss. Ok, þannig núna er ég búinn að skipta þessu upp, þannig að ég er í raun búinn að taka CSS-skrána og skipta henni upp í eitthvað sem make sense. Reset-virknin, config-virknin og svo öll hin virknin sem partur af verkefninu ykkar er í raun að fara og rífa þetta í sundur í nokkrar SCSS-skrár og þannig refactor þetta, þannig í staðinn fyrir að vera með eitt CSS-skjal sem er orðið yfir 500 línur, þá erum við með mörg CSS-skjöl sem að heita eitthvað sem að vísar í það sem þau eru að gera og eru bara þægilega að vinna með. Og þægilega að vinna með er oft svona, mjög að vera svona, það er svona ekki mikið meira en 2 eða 3 skjáfyllir í CSS. Ok? Þannig að ég skil það eftir hérna og þá er ég með hérna styles SCSS og hvað þarf ég að gera það núna? Ég er búinn að búa til styles SCSS, ég er búinn að henda, núna er ég búinn að henda styles CSS. Hvað þarf ég þá að gera?
ef ég hendi style CSS, akkurat, stundum eru spurningarna bara mjög léttar. Og sama með grid, ég með eitthvað grid hérna, ég færi það í grid SCSS hér líka, ok? Ég ætla að setja líka hérna use styles grid SCSS, ok? Og þá ætla ég að fara núna í index.html og ég ætla að vísa bara í styles.scss og ég ætla að henda link rel styles hitt yfir í grid, ok? Þá fer hún bara kvart yfir þessu í hinum skránum, en það sem gerðist áður var að hún sá hérna, hún skrifaði yfir það, en hún ætla að Parcel installaði fyrir okkur transformernum, þannig að nú erum við komið með dev dependency á Parcel transformer SAS. Hún gerði það sjálfkrafa fyrir okkur. Þannig við förum bara hérna, ok, og við bara vitum að við þurfum að fara í hverja einustu síðu hérna og vísa í styles SCSS. Styles SCSS, þannig að núna í öllum HTML skránum er ég bara að vísa í eina. Já. Það tengjum við allt eitt. Það tengjum við allt. Ok, build. Og nú fer ég hérna og ég fer og nú er griddið ekki inni út af því að hélt ég að því setja grid SCSS. Já, ég glemdi að pesta því inn sem er samt fínt af því að þú veist það er þarna. Þannig að núna ef ég fer hér og ég kött út úr grid CSS í rótinni og setja í grid SCSS undir styles möppunni og ég pesta því þar inn, að þá kemur griddið inn og það kemur bara inn samstundis. Þannig að þá líka, ef að þið voruð að spá í því, þessu hérna, á ég að skila griddinu eða ekki? Sjá, ég ætla að reyna að sjá bæði á sama tíma. Svona. Minkum við aðeins. Gjör svona. Þá gæti ég sagt bara hérna, ok, hendum grid CSS. Ég get bara farið í styles SCSS og ég get bara farið og kommenta út use styles grid SCSS og þá fer bara griddið af öllum síðunum. Þannig að nú er ég búinn að gera þannig að út af því að þetta er orðið á einum stað og þetta er bara allt tengt saman, þá get ég bara að fara að gera svona breytingu á einum stað. Og þetta er bara kompælað og bara virkar. Ok, þannig að núna er í raun komin þessi grunnur sem við vorum með í hinu repo-inu. Og þá getum við sagt hérna, nú erum við að skoða hérna verkefni 6 lýsinguna. Tæki og tól, við erum búin að setja Node, NPM, við erum búin að setja upp SAS og það er bara áframhaldandi verkefni hjá ykkur að búa til að minnstakosti 10 skrár. Og þá er þetta config komið, reset komið, base er eitthvað sem þið getur gert, grid SCSS og þá er líka hérna gefin grunnur, það var aðeins meira töff sko, að þá er grid CSS hérna og við kopjum þennan grunn hérna yfir í grid SCSS hér, stakkum aðeins að mér að skoða þetta, að þá er hérna use config SCSS as config og þá kemur hérna if config.$merki grid þá þetta. Þannig nú þurfum við ekki einu sinni að kommenta þetta út, þá þurfum við bara að vera með hérna config SCSS, þá getum við búið til breytu í SAS sem er bara $merki grid $false. Það er bara á að sýna griddið, já eða nei. Svona. Og þá get ég aftur farið hér. Núna á ekki að sýna griddið. Og ég fer í config hérna og ég segi grid true. Virkaði ekki. Þá stundum þarf maður að reloada. Stundum þarf maður líka að gera eitthvað meira þegar maður gerir eitthvað mistök. Hvaða mistök gerði ég? as.config SCSS. Vá, þetta var hrikalegt dæmi. Maður spyrir einu sem er ekki beint hitt þessu. Já. Búa til hana package, þá var hann að velja entry point og hann var einhver ástæð index.js Já. sem entry pointið. Á það að vera? Nei, þið þurfa að taka það út. Þannig að maður bara skrifa það bara index. Bara stróka þetta út. Ég strókaði þetta út á hann. Stróka út eða bara skrifa eitthvað.
Já, þú bara gerir það og svo editorur package.json og strókar út lífuna. Ok, þetta var disappointing, þetta virkaði ekki sem að nota þetta hérna fína config import. Ég ætla ekki að vera að dvelja við það þegar þið getið nota bara eins og þetta var eða bara haft þetta svona og strókað út eða whatever. Ekki stór partur af þessu. Ok, þannig að það áframhald að setja upp SAS og skipta þessu upp. Við erum búin að setja upp Parcel og þá seinasta sem það er að gera að setja upp linting. Og linting eins og við erum búin að vera að gera núna með því að nota hana Jigsaw hjá W3C en þá þurfum við að taka CSS-kóðan ykkar og paste honum inn og keyra hann og það tekur tíma og svo sjáum við eitthvað og þið þurfum að túlka hvað ef við getum bara sett þetta beint inn í projektið. Gerum það. Og þá ætlum við að setja þetta upp stylelint og þá keyri ég hérna npm bil, create bil, stylelint at latest og það notar sem sagt npm create skipunina sem virkar þannig að hún býr til uppsetningu og spyr mig hvernig ég vilji setja hann upp. Þannig ég keyri þetta núna og þá segir hún hérna we'll create a stylelint.config.mjs file containing og svo kemur einhver kóði then add the related dependencies using npm add já, það ekki lengur npm install, það npm add sem orðið hérna, ég svo gamall að gera þetta alltaf villist stylelint config standard þannig að við gerum bara yes og þá gerum við núna þessi 2 skref í gamla daga, áður en þetta var svona virkni í npm, þá þurfti maður að keyra npm install og svo copy paste eitthvað og setja það inn, nú erum við bara búið að gera þetta svona aðeins þægilegra fyrir okkur svo kemur hérna if you benefit from stylelint, please consider sponsoring the project at síðan ætlum við að gera meira að því að við erum að nota SCSS og þá ætlum við að setja upp hérna stylelint config standard SCSS og þá segir ég Kopið ekki S-ið með. rétt svona og þá get ég líka sagt hérna ég get sett upp 2 pakki í einu þannig ég get sett upp stylelint config standard SCSS og stylelint _config _recess _order öllum þessum 2 pakkum það gerist bara hratt og örugglega og þá þarf ég að breyta þessu stylelint.config.mjs þetta stendur allt í lýsingunni af verkefninu allt sem ég er að gera hérna að þá annar kóði sem maður þarf að fara inn í þetta mjs sem JavaScript skrá og m stendur fyrir module JavaScript sem við höfum eftir að ræða aðeins þegar við förum í JavaScript en ég ætla að fara hérna í stylelint.config.mjs yfirskrifa þetta, vista og þá þarf ég að geta keyrt eitthvað hérna þegar skipunin npm runlint keyrð skal keyra stylelint með þessum reglum og ættu engar villur að koma fram ok þá þurfum við að búa til scripts inn í package.json sem heitir npm runlint hún heitir bara lint hérna og hún á að vera stylelint hérna smá klikk hjá mér, það vantar stylelint skipinu sem á að vera en hún stylelint ****.scss svona npm runlint og þá núna keyrir stylelint sem linter fyrir CSS og bara alls konar form af stílum SAS stylus og einhver fleiri hérna sem ég man ekki hvað heitir og CSS og segir bara nú búið að gefa það að þetta eigi að fylgja svona og hér eru villur á því og þá byrjum við bara fyrstu reglunni í stylesconfig.scss í línu 32 þá hérna unexpected empty line before custom property þá það hérna það eitthvað bil hér og þetta má ekki og núna þetta að tryggja það að við séum að búa til CSS sem að líkt þannig að við erum að enforca coding style sem þýðir það ef ég að vinna í þessu og þú ert að vinna í þessu og þú ert að vinna í þessu þá verður kóðin okkar keimlíkur þannig að það sem ég þarf að ekki að gera þegar ég byrja að lesa kóðin að koma mér inn í stílinn hans Jóa eða stílinn hans Gunnu og það alltaf aðeins öðruvísi en
en eðlilegi stíllinn sem að mér finnst, sem að stíllinn hans Óla og ykkur finnst pirrandi og mér finnst stíllinn ykkar pirrandi. Við erum bara búin að sammælast einn kóðastíl og við erum bara búin að leyfa egóin okkur að fjara út að þegar við erum bara eins og vatnið og gerum bara eins og þarfa þegar við erum bara að reyna að leysa verkefni hérna. Við erum ekki að rífast syntax. Það bara old news. Tabs, spaces, whatever man. Og þá vistaði ég þetta og þá get ég keyrt þetta aftur. Þá er villan farin. Og svo þetta bara, cirka 60 línur sem við þurfum að laga. En 84 errors potentially fixable with the --fix option. Þannig ef ég keyri stælinn með þessu, þá þetta lagfæringar sem þetta að gera sjálfkrafa út af því að þær eru ekki að breyta neinum syntax eða neinum semantík, þær eru bara að fjarlæga línur eða breyta þessu úr hitt eða eitthvað. Það þurfum ekki að áhyggjur af henni eyðileggja allt. Nei, en það sem við getum eins og gert, áður en við gerum þetta, að segja, ok, býttu nú aðeins, ég búin að gera helling hérna og ég ekkert búin að checka inn, ég ekkert búin að committa í Git-repoið. Þannig að núna ég með fullt af breytingum sem við sjáum hérna því að það allt grænt eða svona appisinu brúnt í vinstri valmyndinni hérna í Visual Studio Code sem að gefa til kynna að þetta séu nýjar eða breyttar skrár eða ég get bara að fara að segja Git status og þá segir hún bara að það bara gomma sem ég búin að gera hérna. Það eru bara mjög mikið af breytingum sem áttu stað. Þannig að núna hefði ég hugsanlega átt að vera búinn að committa áður af því ég búinn að gera svona mikið og þá þetta að finna þennan punkt hvenær á að committa og hvenær ekki. Og það meiri list en einhver vísindi. Það til dæmis, ég búinn að búa til npm og installa öllum pökkunum. Þá ætla ég að committa og segja, settu upp npm og installaði pökkunum. Svo ætla ég að gera byrja að breyta CSS-inu yfir í SAS og þá kannski byrja ég að setja það og ég committa því. En nú ætla ég bara að segja, ég læri af þessu. En það eitt hérna sem mjög mikilvægt og það það að node modules, dist-mappan og parcel cache eru öll merkt sem eitthvað sem eigi að fara inn í GitHub en eitthvað sem við viljum ekki setja inn. Node module mappan af því að hún risastór, dist-mappan af því að hún afleidd stærð af því að keyra buildferlið og parcel cache af því að það bara eitthvað sem parcel notar til þess að kassa og bara eitthvað sem okkur alveg saman. Þannig að það sem við þurfum að búa til git ignore skrá. Ég gerir new file og hún meira að segja hérna, hún heitir git ignore og inn í henni bara .dsstore sem makkaskrá sem alltaf eitthvað að tróða sig fram. Þannig ég ætla að fara hérna, ég ætla að skrifa node modules og ég ætla að vista og þá dettur node modules hérna úr þessum græna lit yfir í gráan lit af því að hún ignored líka og ef ég gerir git status að þá hún ekki lengur hérna sem mappa sem á að bætast við. Svo ætla ég að gera bara saman við .parcel cache og dist, vista, já, svona. Og þá þær dottnar út líka. Þá þær ekki lengur trakkaðar. Þannig við erum bara búin að segja git, ignora þetta. Hence the name. Þá get ég farið að committa og þá ætla ég bara að segja git add punktur og þá ger ég aftur git status. Þá fæ ég allt hérna grænt en þá stendur hérna modified git ignore, deleted grid.css, modified index.html, new file package lock.json. Þannig að hún að segja mér þetta allt sem ég búin að gera og þá get ég bara verið cool. Ég held að þetta sé allt sem ég var að gera og held að þetta sé allt gott og held að þetta allt að fara inn. En þá get ég farið hérna í Visual Studio Code. Það sem Visual Studio Code líka með integrated git client. Ég get ítt á source control eða sem hérna option shift G og þá hoppa ég yfir í git viðmótið og þá segir hún mér hérna bæði grafið sem í raun allar breytingarnar sem ég búin að gera sem eru frá mér sem kennara og svo sé ég hérna, ok, git ignore og þá íti ég á hana og þá fæ ég svona diff view sem sýnir mér bara það að ég var með .ds í skráni en nú kemur plus fyrir framan node modules, plus fyrir framan parcel cache og plus fyrir framan dist af því ég bætti þessum línum við skrána. Svo fyrir index.html, þá sé ég strókaði út link rel style sheet vísurinni í grid CSS og ég breytti vísurinni í styles úr CSS yfir í SCSS. Þannig þetta get ég farið í gegn og ég get sagt bara eitthvað, ok, cool, þetta bara, ég sáttur. Og þá get ég líka
farið hérna og committað bara beint hérna í Visual Studio Code. Þá hérna input box F, það sem ég get sagt bara vinna í verkefni 6. Og svo get ég bara commit og þá committaði hann. Og þá kemur hérna sync changes og þá þetta ok, sync changes, hvað þýðir sync? Þá get ég hoverið yfir og þá segir hún push one commit to origin main. Þannig að þarna til dæmis verið að nota annað orð, það ekki verið að nota push, það verið að nota sync. Það er einhver ákvað það. Hver? Veit það ekki. Þannig að en þá ég núna, út af því að ég þarf núna að laga þetta og setja þetta á rétt remote. Þannig að þá myndi ég gera hérna git remote, remove origin og svo ætla ég að búa til nýtt og þá ætla ég að fara að búa til nema núna ætla ég að því að ég ætla að gera þetta aðgengilegt undir veffortunar orginu þá ætla ég að gera new repo hérna og það ætla að heita waf6 unit itima waf2 og ég ætla að gera það public svo þið sjáu það ef þið varðið að gera þetta þá myndið þið gera það private og svo myndið þið bjóða kennurunum inn í það sem er senast að skrifa í þessu alveg að klára og við viljum alveg að klára tíman þannig að þá fæ ég hérna git remote add origin ég fer og ég set það hérna inn og ég segi git branch m main þetta þýðir bara pössum upp á það að main branchið okkar heiti main Getur þú postað 2 kommentum í einu báðum git branch og git push git branch og git push Getur þú kopjað bæði í einu og fyrst það saman já, ég mæli ekkert sérstaklega með því en þú getur það tæknilega séð af því að þú vilt bara gera þetta eitt skrif í einu og sjá hvað gerist af því að þú gerir kopjar 3 og fyrst að skila villu þá getur næstu 2 hvað gera það þá, hver veit svo gerir ég git push _u origin main _u er bara stytting á __ set upstream skipunni sem við notum á keri hana þá er þetta komið og þá púsa hann svo reloada ég hér og þá fæ ég þetta hérna sem er þá verkefni hérna verkefni 5 CSS3 sýnulaust þannig ég ætla kannski að ég ætti að uppfæra þetta readme en þá getum við séð hérna vinna í verkefni 6 þá getum ég farið í commit historyuna og þá getum ég séð í raun breytingarna mínar sem kennara í hinu og svo núna ég sem nemanda sem var rosalega duglegur að vinna þetta mjög hratt þetta verkefni og það er hér og það er að vinna í verkefni 6 og ef ég íti á það commit þá sé ég eins og ég sá í git viewinu í Visual Studio Code þá sé ég þessar breytingar líka þannig að hér sé ég git ignore breytist það bættust til 3 línur og þetta passar grid CSS the file was deleted index.html hérna nema þetta er bara aðeins öðruvísi hvernig þetta er presenterað en þetta eru sömu upplýsingarnar ég er að sjá breytingarnar sem ég gerði í þessu svo segi git Hvað settir í git ignore? ég setti node modules punktur parcel cache og dist möppuna Þannig að það fara ekki inn á git já Þannig að þú í rauninni reikna með því að hver og einn installið þessu node modules eða keyri npm install sjálfur já þess vegna kannski bætt við þessu node modules möppur bara að spara þau bara upload data sem fer með GitHub já af því að það er alveg literally þannig að í stóru verkefnum sem nota React og eitthvað svona að node modules mappan fer vel yfir gigabæt af einhverjum JavaScript kóða sem við bara treystum krakkar En ef þetta er svo stór, af hverju er Netlify að leyfa manni að nota þetta? nei, við erum ekki að Netlify myndi örugglega segja eitthvað við þig ef þú væri með node modules í þessu við erum explicitly að segja að node modules á ekki að fara inn á GitHub Já, en ef þú myndir reyna að hafa það í Netlify myndi hann bara segja, nei já, ég veit ekki, þú getur prófað þú bara sjá hvað situr en þetta er almenna reglan við checkum ekki node modules það má alveg en almenna reglan við gerum það ekki Hvernig var þetta git ignore, hvernig var syntaxin í þeirri skrá? Var bara talsatnir á hverju línu eða? í hverju línu, já þannig að það er bara node modules, ný lína eða node underscore modules, ný lína Já, það var ekkert svona semikoma eða neitt merki fyrir framan, það var bara nei, það er hægt að setja sér octothorpe eða hashtag fremst og það merkir að það er comment í skjálinu En segjum við með CSS þarna, það er slíkt við SSS skrá
Já. Bara finna út sjálfur eða hvað? Hún kommentuð að einhverju leyti. Til dæmis fyrir ofan það sem ég sett inn í config SCSS var kommentið stillingar. En ég ekki 100% á því að það sé eitthvað sem nákvæmlega rétt, en það nógu mikið rétt, þannig að þú ættir að geta hlustað á það og heyrt það og það bara nóg. Ef það ekki þá setur það bara yfir eins og það Já, má ég líkta þessu bara based on comments? Já, það bara... Ég þarf ekki að skilja nákvæmlega allt. Nei, þú þarft ekki að lesa allt CSS-ið. Ok, það bullshit. Já. Ok, þannig að nú ég búinn að committa þessu hérna, þannig að núna þegar þið komið heim og farið að vinna í verkefninu, þá bara passið þið eru með Node og NPM og Git uppsetta vélingar, þið klónið þetta repo hérna, ég seta í tilkynninguna sem ég sendi ykkur seinnipartinn, vef 1.2025 VAF6 unnið í tíma VAF2 sem núna bara nýjasta repoið inn á Webfortuna organisationinu. Þið klónið það, þið setju upp GitHub notanda líka, sem ég sagði ekkert explicitly áðan en þið þurfa að gera það líka, nefnir séu búin að því. Þið klónið, sjáu þetta hjá ykkur og áður en þið farið að gera nokkuð, þá myndi ég mæla með því að þið fjarlægið remotið, búið til ykkar repo á ykkar account og pushið þangað og setið upp á Netlify þannig að þið endið á sama stað og ég að enda á núna, sem að fara núna inn á Netlify og fara í projects, add new project, import an existing project, GitHub, jaha, já, hann kom það, tók smá tíma. Það var mjög skemmtilegt einu sinni, þegar ég var að tala JavaScript og hvað var mikilvægt að passa JavaScript kóðan sinn og gera ekki ráð fyrir því að einhver hlutir eru til. Að Netlify var að gera einhverja breytingu hjá sér og virkaði ekki út af því að nákvæmlega sem ég var að tala var að gerast hjá Netlify í framhendanum. Cool story. Þannig að út af því að Netlify í grunninn bara webforrit, þannig að það mjög auðvelt fyrir þau að gera villur sem í webforritum. Þannig að þetta bara, nú bara að setja upp deploymentið í Netlify, þannig að ég set project name, bara nafnið, base directory, npm run build, publish directory dist og deploy og þá hún að deploya og þá hún í að installa öllum dependencyunum og svo þegar þetta komið þá ætti þetta að vera orðið aðgengilegt á vef 1.2025 VAF6 unnið í tíma VAF2.netlify.app. A failure prevented us from deploying your project. Why did it fail? Enable AI features for your team. Hell no. Retry. Ég hefði líka getað sagt hérna hvað feilaði. Já, herri, það enda mjög gott að build command failed, npm run build command oops, nú gerði ég nú ég aðeins að renna út á tíma, ég gleymdi að prófa, já, build failed þegar ég geri parcel build út af því að could not find entry point. Það minnir mig að build þurfti ekki bara að vera svona, það þarf að vera eins og build index.html síður svona. Ég að laga núna build commandið og ég að prófa það locally og nú virkar það. Svo build commandið fyrir parcel þarf að vera parcel bil index.html bil síður stjarna.html. Ég er búinn að laga þetta núna. Nú git committa ég þessu, git adda þessu fyrst, git commit laga parcel build script git push og þá ætti þetta núna að virka. Þannig að þetta feilaði, sem bara gott, af því þá sjáum við hvernig þetta lítur út og þetta feilar og þá íti ég á þetta og svo fer ég inn í deploy logið og finn failing, þetta fyrra, það hittir að builda og þá finn ég og þá fæ ég bara línuna og þá þetta bara ég að debugga. Nú þarf ég bara að segja, ok, það build failed og þá var það bara eitthvað, ég prófaði ekki að keyra buildi locally áður, þannig að það var bara það var bara vittlust command. Þannig að núna, cross and puta, published á nýjasta committinu. Open production deploy. Yay! Og við sjáum listasafns vefin okkar. Þetta ekki fallegt?
þið ekki farin að fíla þetta bara? Ætlum við öll að fara að vinna á listasafni. Það er miklu betra en að vera eitthvað vefforrita. Herru, afsakið ég hélt ykkur seint, en þetta er komið í dag og ég sendi ykkur síðan allt á eftir.